YouTube-канал Алимы Шамильского района представляет. Жакъа нилъеда лъала, школа лъугӀула чияс. Гьанже гӀадат билълъун буго кинавниги чи унего цӀализе. Цояс светский цӀалулеб буго, цояс исламалъул цӀалулеб буго. Гьеб цӀали лъугӀун къватӀив вачӀараб нахъияб къоялъ жиндир васасе ригьин гьабизе хӀадур вукӀине ккола эмен. Гьеб жо гьечӀо жакъа нилъер. ЦӀалиги лъугӀун вачӀунев вуго, гьанже рекӀеда батулев вуго, ав жинца васасе ригьин гьабизе кколагури абун. Гьанже балеб буго мина, гьанже гъолъ бахъулеб буго жеги лъабго-ункъо лъагӀел гӀемерисеб мехалъ. Гьанже гъобгощинаб заманалда гьасул инсул тадбир гьечӀолъиялъ, жиндир заманалда лъимадул васасул ургъелги гьабун ригьин гьабун букӀарабани васасе, ккезе букӀинчӀеб гьас ригьин гьабичӀолъиялъ, асул тадбир гьечӀолъиялъ, жиндир васасухъа батӀалъи гьечӀо ясалъухъа ккараб мунагь инсуда хъвала. Дайламияс бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ман балагъа валадугьу ан-никахӀа». Жиндир вас ригьин гьабизе вас щвараб заманалъ, «ва гӀиндагьу ма юнкихӀугьу, фалам юнкихӀгьу», жиндир буго боцӀи васасе ригьин гьабизе. Лъади ячизе боцӀиги ресги буго асул. «Фалам юнкихӀгьу», гьас гьабичӀо гъоб ригьин васасе, тадбир гьечӀолъиялъ. Жегиги цо дагьабги жиндирго боцӀи нахъе лъезе къваригӀун. ХутӀаразги 30 сон бан гурони гьабулеб гьечӀогури абураб пикруялъ. ГьабичӀо жиндир тадбиралъ. «Сумма ахӀдаса хӀадасан», хадуб лъимадухъа ккана мунагь. Гьаниб мунагьин абураб мехалъ батӀаго бачӀинехъа гъоба зинаде бачине кколаро гьаб. Бокьараб мунагь. Ригьин гьабичӀолъиялъ ккараб мунагь. Аварагас абулеб буго: «Фал исму гӀалайгьи». Гьеб мунагь инсуде буго хъвазе. Гьеб мунагь инсуда тӀад букӀине буго къиямасеб къоялъила абун. Элъ, хириял умумул, хас гьабун хитӀаб нужеде буго. Жакъасеб заманалда рекъараб рукъалъеги тадбир гьабизе ккола инсуца. ЧӀухӀараб мина гуро къваригӀун бугеб, жанив чӀезе рукъ, цо букӀунги ва хутӀарал гӀисинбикъина санагӀалъ гьабиги. Рукъ балеб гьечӀо, кве квартира, санагӀалъи гьабе, жакъа нилъер гӀемерисеб гьеб гьабизегӀаги рес гьечӀого гьечӀо нилъ киналго. ГьечӀонани дудаги гӀайиб букӀунаро щибниги. Гьаб хӀадис буго, ресги букӀун, тадбирги гьабичӀого, ригьин гьабизе кватӀана дур вас, гьабуна мунагь. Гьеб мунагь дуда хъвала, васасда хъваларо. Элъ бищун кӀудияб дару гьеб бакӀалда гӀолохъабазе гьеб буго хӀалкӀванагӀан хехго ригьин гьаби. Жаница цӀеца шагьваталъ, гьаваялъ вухӀулев гӀолохъанчи. Нужеда кколеб батила, гьал телефоналги рукӀун, гьаб интернетги букӀун, гьениб жаниб бугеб чороклъиги, жиндир васасги, жиндир ясалъги, гьениб жаниб букӀунеб общениеги, анцӀго батӀияб соцсетиги, жодораз гьеб гьабуларо, жодоразул цинги иман буго, жодоразул жал, жодор лъимал Аллагьасда хӀинкъар руго абун нужеда кколеб батила, нуж мекъса руго. Нуж кутакалда мекъса руго гьеб бакӀалда. Гьелъ бищун кӀудияб дару буго гьединаб мехалъ, кӀванагӀан хехго васасе ригьин гьаби. Ясги ригьнаде кьей. Щайгурелъул, вакъарав, къечарав чияс кваназеги квананани гъосие, гьекъезеги щванани гъосул къечги ракъиги нахъбуссуна. Жаниса гъоб кибе кьезе лъалареб шагьват гьава чиясул, кьезе бакӀ гьечӀеб мехалъ гъос кьезе балагьула хӀарамаб бакӀал, хӀалалаб бакӀ гьечӀелъулха. Ил аварагас хӀадисалда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Я магӀшара шабаб, ман истатӀагӀа минкумул баата фалятазавваж». Ле, гӀолохъабазул къокъа! Доб мехалъ абураб бугонаниги, гӀолохъаби, жакъадги гьабго хӀадис нужеде хитӀаб буго, ле, гӀолохъабазул къокъа! Нужеда хӀал кӀварав чи ригьин гьабизе, гьев чияс ригьин гьабе. ХӀал кӀвей букӀуна кӀиго батӀияб: чорхолъ, унти гьечӀолъи цо, кӀиабилеб боцӀул рахъалъ. Гьелъ хӀал кӀварав чияс ригьин гьабе. «Фаиннагьу агъадду лил басар ва ахӀсану лил фарж». Гьеб ригьин гьаби. Элъ бералги цӀунула, ригьин гьабиялъ гӀавратги цӀунула. Гьеб гӀадинаб дару гьечӀо элъие щибниги. Гьанже гьечӀо гьеб бажари, гьечӀо гьеб рес, чорхолъ унти буго, яги унтиги гьечӀого, боцӀи гьечӀо, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ва ман лам ястатӀигӀ фагӀалайгьи биссавм». ЧӀужу ятизе хӀал кӀоларев чияс тӀачӀи гьабеха кӀал кквеялда. فإنه له وجاء, гьеб жо бугила гьесул гьава къинабулеб жо. Жакъа нилъер гӀолохъаби ругищ гьедин гьава къинабизе кӀал кколел? Бокьа-бокьараб кванан, бокьа-бокьараб гьекъон, жанисан шагьваталъ, гьаваялъ цӀурал гӀолохъаби мунагьалде ккечӀого рукӀуна. Цинги дуда бихьулеб жо гьечӀо, васасул, ясалъул, значит, эс щибниги мунагь гьабулеб гьечӀо кколеб батани жуда, валлагьи, нуж мекъса руго. Валлагьи, мекъса руго нуж. Жакъа заман гьадинаб буго. Хадуб гьеб чӀужу ячиялъ чиясул дин цӀунула хӀакъикъаталда. Цебехун бицухъеха, вакъарав, къечарав чиясул кванараб, гьекъараб мехалъ об нахъ буссулеб киниги, тӀад буссулеб киниги, гьединго чӀужу ячараб мехалъги гьебго букӀуна. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إذا تزوج العبد فقد استكمل نصف الدين». ЧӀужу ячараб мехалъ чияс жиндир бащдаб дин камил гьабуна гьес. Кин гъоб камил гьабураб? Жив мунагьалде вачунев вукӀараб жиндир гьаваги хутӀарабги шагьватги гъусул хӀалал бакӀалде кьезе рес буго. «فليتق الله في النصف الباقي», хутӀараб бащалъи жинцаги цӀунизе гӀамал гьабеха абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.